¡Vivo! Camarógrafo, camarógrafo. ¡Ay! Pon ese, ese Persia de Rodri, el Rodri. Debió alguna. Parado. Dale. Atento. Allá anda. Corta, cortó una contraataque. Vamos!